Lason kachesong along hingchok nai pakai nahok dak. Lake BJP atum. BJP atum keklem tap aro klem. Nang kaphere apalo. Laso aputhak ke lake nelitum ke lake. Our demand is a legal demand. It is written in Article 244A. It is not illegal. So we are not going to stop it. Illegal lo. Hemprek longle thing! Hemprek longle thing! Hemprek longle thing! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Lasi labangso longle tik. Longle tik nelitum ke longri lapen khei aphan aphan. Kali, kali, kali. Kali. Labang ke. Labang tu lama, labang tu lama. Labang ke. Pini nelitum aron ateng pen, Indian Constitution ateng pen nelitum pachesong pon. Sitame nelitum aphan terrorist ateng si nelitum nangketweet. Nelitum nanghele ta ave. Nelitum inglong aso apharman si kachesong. Sitame pini BJP atum, BJP council kachari atum aron re pen nelitum aphan nangkhamthe, nangketheng nangkechok. Alanglitum atoi pen si alanglitum keklem lake. La police atum aron ateng lapuson kachesong, lason kachesong. Lason kachesong along hingchok nai pakai nahok dak ketok ave. Lake BJP atum, BJP atum keklem tap aron re pen nangkaphere apalo. Dak Karbi Anglong arat aphan kachinghonji kali, ham Meghalaya si campaign kedo. Karbi Anglong arat kopi lo kali. Ham लौटा, लौटा, उसको लौटा नीचे। नीचे, नीचे लौटा, नीचे, नीचे बजाओ, नीचे लौटाओ। Lahelo ma peace and development akehai Tuliram Ronghang, nangli kopi apotsi thang lang iknon. Lahelo ma pini peace and development kachingthur thek abala army atum, police atum, SP atum ketheng kechok. Lahelo ma, lahelo ma kachingthur. La ilitum kroi nangne. BJP paran nang ma? BJP paran nang ma? Police aphan pherere. Army aphan pherere. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. दादागिरी नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। हेलो, कानून तो रहा है, आप लोग कानून तो रहा है। La police atum aron ateng lapuson, lapuson. Lason kachesong along hingchok nai pakai nahok dak thape. Lake BJP atum. BJP atum keklem tap aron nai. Nang kaphere apalo. Laso aputhak ke lake nelitum ke lake. Our demand is a legal demand. Article 244A. It is not illegal. We are not going to stop it. APHLC pen ke nelitum ahokpet nelitum movement party pinak apotsi nelitum ke khei aphan kachesong abang nelitum ingtonte. Lapen nelitum aphan pini ahokpet alam ke nelitum rally, protest rally pudet ta kali nelitum pini ke nelitum Karbi Anglong aphan ke mathadam nang pulote arni ke-ik arni. Lake nanglitum mana chinilo, pini ilitum Adu Semson Sing Ingti alangli pini labangso pirthe pen sangtet kacho-en arni. Amatsi nelitum abang APHLC abitung pen tame nelitum labangso Ru Semson Sing Ingti along klam along ladak nelitum amir biri along nelitum kachekimo kachopadoi aphansi lapen pensi nelitum pini ladak vanglo. Nelitum ningduk, ningduk alamthe abangke pini ason son arni ke nelitum aphan a-leader atum aphan nangkepon pini arni ta kali. Pini ke ilitum aphan ahokpet la Karbi Anglong along ilitum aphan district nangkevanpi cheng ilitum Adu Semson Sing Ingti alangli kachevoi arni. Labangso kachevoi arni ason son ke nelitum aphan ta mesen pen nelitum aphan ladak alangli mir biri along tame nelitum aphan alomso apor nelitum aphan alangliphan kachekimo ajai mek abang nangpadolong asonte pusi nelitum ahin pen mathapon. Lapen nelitum labangso kachesong along abangke nelitum bang suri amonit aphan nelitum a-leader aphan ponlap pen tame nelitum APHLC along klemrappet non kedo asongjapi songjapo atum aphan ponlap tame nelitum inut banghini vet le do tame nelitum ahokpet akangsai kapalongji aphan lapen nelitum Hemprek kangthim Article 244A ateng nelitum a-JSR nangkejapon ateng nelitum Hemprek longvek nangji pu aphan nelitum chesongthip pensi nelitum doji. Pini ahokpet ningdukpik alam, alam le kinepon atum aphan le a-leader atum amen le olai te ningduk memepik an. Ilitum aphan dak 20 nong Vothatlangso LAC a-president Sir Bikram Hanse alangliphan ta pon-ikdetlo. Lapen ako General Secretary 20 nong Vothatlangso LAC along ilitum a-Dhoneswar Rongphar aphan ta pon-ikdetlo. Vo lapen ako ha central pen kevang ilitum a-sir General Secretary Sir Sarkiri Rongphar alangliphan ta pon-ikdetlo. Lapen Organizing Secretary alangli Kursing Timung aphan tame pon-ikdetlo. Lapen Law Secretary Samson Teron aphan ta pon-ikdetlo. Lapen ako dak spokesperson Angtong Ingti akehai aphan ta pon-ikdetlo. Lapen ilitum along ke police le kethe kali, constitution si kethe. Constitution along ketok kopilo, ilitum ke ladak ke democracy country. I democracy country along ke anuttin tame amena a-right, amena ahokpet akangsai chepalongji aphan ke kachesong ajakong do. Labangso kachesong ajakong kedo along pini arni ladak police atum nelitum aphan nangkenep, nangkangnang, nangketheng, nangkechokpon ke lake police atum det ajakong chepapharang kali. Lake adai ke ladak ke ilitum council kachari along EM, CM lapen MP, MLA atumsi, alanglitumsi lapen nangketoidun lapen ke ako Bongo Sena, RSS atum alam toi pensi alanglitum nelitum aphan lapuson akam nangkeklem. Ahokpet alam ke nelitum law and order aron karkan pu abang nelitum ave, nelitum ahok akangsai aphan nelitum, nanglitum ta theklonglo, nelitum pine government property kapaheno pu ta ave. Lapen nelitum mane pen kachetheng kachechok pu ta ave. Nelitum ingsamjin pensi nelitum kachesong. Labangso ingsamjin kachesong along pusitame nelitum aphan nangkekhangdun abang ke lake Bongo Sena, RSS lapen BJP atum alam toi pensi alanglitum labangso asai nangkedengdun. Lasi pini sitame nelitum aphan nangpulo, DC abang nangpulo, election an, Meghalaya election ajoine pen nanglitum rally dam longle pu. Meghalaya ke Assam along tong kedo ma mate Meghalaya ke kaprek a-state lo. Lata ilitum matha nangji. Jongsi Meghalaya along apot jongsi ilitum dak ta nang-effect pulote Meghalaya ke lake Assam alongsi dokoklo. Lapuson lo nelitum kipudun ta. Lasi Meghalaya ke akaprek state. Lapen non nelitum ladak Karbi Anglong ke Assam along dodun koklo tame Karbi Anglong nangtum District Council ajakong dokok ke. District Council ajakong dokok pulote kopi pulo, ilitum along labangso District Council ke police atum aphan kekhangdun ajakong do kopi pusi sang khang kedetlo. Lake adai kedovek ke lake ilitum council along kacharibom a BJP, Bongo Sena, RSS atumsi adai kedo alanglitumsi nangketoidun lapuson. Alam ke ilitum aphan nangkejapon akehai Sir J I Kathar sir, President APHLC, alangli nangkejapon ke mesen lapen ingthir-et lapen ahok regional political party si 1969 aningkan ta long-etlo, lasi halaso ahut Congress atumsi haladak Assam alongsi dodunji pu ajoine si pini arni ilitum avi aphik si ilitum pini apho nanglo. Lasi so-arlo asong atum sitame asomar kachinghon, longri longpat kachinghon, khei kachinghon ajoine abangphutin sitame, la ko-an ma ilitum rally kedo, arloso atum sitame non ta jail ponlo, lapen ke arloso atum akeng, ketheng, lapen ke avi aphik lapuson ta, lidung atum ta dolo, pinso kachesong along arloso atum sitame jail sita chethapdun nangkok. Lasi nelitum abangke lake ingtontelo, sangselo. La pinso kachesong along akehai J I Kathar sir nangkejapon along nelitum ta lake chesongdun thippo. Lapen ke Article 19 ke lake freedom of expression, freedom of speech. La constitution along ketokdak dolo. Tangte pini arni kopi apotsi ladak army, police atum, SP atum, DC atum, alanglitum freedom of speech, freedom of expression, Article 19 Constitution of India aron ateng chininedet ma? Ha. কিয় বুজি পোৱা নাই? আমাৰ police, army বিলাকে, DC, SP বিলাকে আৰ্টিকল 19-এ কৈছে freedom of speech, freedom of expression। সেইটোৰ মতে আপোনালোকেওতো আমাৰ কাৰণে আমি পিচফুল, ডেমক্ৰেটিকলি আমি ৰেলীটো আমি কৰিছোঁ। আমাৰ কাৰণে ইমান অন্যায়, অত্যাচাৰ, ইমান ব্লাড শ্বেড আমাৰ কাৰণে ইমান যে অন্যায় কৰিলে, আজি আংটং কাৰণে জেলত লৈ গ'ল, আজি বিক্ৰম হানছে কাৰণে লৈ গ'ল, আজি চাৰকিৰি ৰংফাৰ sir general secretary কাৰণে লৈ গ'ল, আজি চেমচন তেৰণ legal cell secretary কাৰণে লৈ গ'ল। সেইটো কি কোৱাচোন? আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ কিতাপটো পঢ়া নাই নেকি? আপোনালোকৰ army, police law, police act, পুলিচবিলাকে সেইটো বুজি লওক। আমি আমাৰ নিজৰ ট্ৰাইব এৰিয়া, সেইটো, this is a regional place of Karbi Anglong East and West Dima Hasao. We will fight, we will do more of agitation, we will do more of organization as per Doctor Bhimrao Ambedkar. He said that educate, agitate and organize, because Article 19 has freedom of speech. So we will all raise together, women wing will come up and come up to the front to raise the voice of Article 244A, because we have the right to speak, right to freedom, right to equality, where there were 20 paragraph according to the Sixth Schedule that is meant for tribal areas. So we will struggle, we will fight, and we will fight for our